Ei, ko Jangja, kopi chol si kachiru kedusin mati nang ke ho. Ason do-olo ko Jobu hu, ne nening oipik an pini. To, ti ko jasa nangthan he ko, ba ko aji pu hana si than thik le yu. Nang pini school vangve bo, lahelo chinine detlo. Ba ko ne kachinine alar lasi nang nangthan noi pulo mati ko. Arju noi ho, pini school ahem along madam abang netum aphan nang-arjulo. Osomar atum. Yes, madam. Pini a-class along ke nangtum nangkai along kopima kacheman kangtung ke nangthan noi ta. Chutki, pini nangcheman kangtung ke nangthan noi ta. Madam, neke doctor si manji. Wow. Nang ke ante Pongjong pilo chemanpo? Hehe, neke army si chemanji, madam. Nang ke Jangja ante pilo chemanpo? Ne ma madam, neke political si chemanji. Ha? Politics? Oh, politics pasu tung kali thepik ante madam. Bang hajar ke politics lo kaheno nai pu, nang abang ke politics nang ning ketok dun. Oh madam, I love politics. Ilitum sports ke ning dokpik di. Sita adhok si thangthe a-match lapen non interesting tournament lake ilitum ning dokde. Bonta abangphu tin kachethan sai lapen kachonghong phrong a-sports ke ining dokpik. Lasi prapjin pen ilitum ning kedok a-tournament cheng-ikpo. Koson, nanglitum arju-ik longlo ma? Of course, arjulongpo. Lake IPL 2023 helo. The most accepted tournament kechengpo. Lapen ekai along labangso apor ke mesen kachote nine detji aphan la aber kipi a-link along follow-iknon. Nanglitum a-journey pangcheng-iknon. Lapu acho ta kalilang. Nanglitum ladak kaprek sports ta longji. Lasi nanglitum ladak bore amatsi bore belo. Lasi IPL 2023 aphan kachonghong esek nanglitum aphan ladak cricket along sitame thedung lapen prapjin payout sitame nanghong-ik phronglo. Lapen neli subscribers atum aphan ladak register tangdet pen personal bonus tame longpon-ikji labangso sports apirthe along kelut pangchengji aphan. Lapen ke thedung interest lapen profits tame nanglitum longji. Ladak nanglitum a-favorite teams a-match chot le ka-enjoy longji kali. Ladak nanglitum isi ning kangsam lapen kehai a-profits tame longpon-ikji. Lasi nanglitum ta try tha labangso sports apirthe along akimi a-emotion. La aber description along kipi a-link along ber-iknon. Lapen ke sports matches rediscover-iknon. Bang hajar ke doctor, engineer si kemanji, nang abang ke politics amonit si kemanji. To nangthan tha to kopi asonsi nang politician kemanji ma? Eh, madam, politics kepathu atum asonthot kareng mith ke avelo. Lapen itum Karbi Anglong ke political kepathu atum aphan ke phere pikpik ke ante. Lasi nephan ta bang paphere hurpo. Nang phere re nangchedan oi pulote phone call hampo ingchek der der. Yo. I, la amo angve amo angve akam le charlidun noi. Labang aphan kether kehap ra arleng kethe kedopiklo. Nang arleng kethe man pen rat aphan kopisi nang kemesen keklemji ma lale nangthanlo. Hehe, la-an te madam, election haidetlo te untik tangka panglimpo. Ne don ne rap ne phu ne phi pen kechenglok angtun kadokave aphan ta sakuri pilappo. Anke government atum alongle ta ne methang amen chetoklappo ne cherai lappo. Anpen ke mo election apor nanglethulo pulote nane arong ason langtuk barak hudampo, chepai thudet lepo jo. Tangka le, tangka lepo jo. Oh, nang laso aphansi politician kemanji pule di. Toh, ne nangphan nanghon la. Ai, ja madam. Son aman ne kecheng na adep tetlo bangke. Ai, ko lason ereng suduni te sonsi thak unleng ta. Bang hajar ke nang aim in life kopilo pulote doctor, engineer si kepudun, nang abang ke politician. Ai, ko. Ba, ko system ta neli kehang sonsi ke than unchot mati ko la-an ardep nangne mati ko nephan. Thalang laso mem nephan la-an nangkardep apot. Ne ta politics along cherapdunpo, arleng kethe chepamanpo, asakuri thidun jok isala. Eh, rat atum untik nangpangton nangkong ke. Dhut, rat atum nai pu alam arjujelo. Ne tangka longte choklo. Laso madam aphan asakuri thivekji ne. Asakuri thijokpo laso madam arlar ke hala ne pinu aphansi paklempo thalang. Hei, ko monit alam aningje ta, non malom cheplang bom ahok ahak alam nangnak lo. Kopi alam? Bai ko Jangja arjudun longle ma hala Rukasen College along alam he ko. Bai ko hala Doctor Harvey ma'am pen halaso Menduram ne Maduram pu ne pini a-EM pen alam he ko. Oi, tiko jebu laso alam he ta arjulonglo, ning kang-un lap ko ladak he. Ajat le punoi, ladak ke ta Harvey ma'am ke karek lo ko laso alam aphuthak ke. Mati phesari kihuji pule chiri kre hini alongle kehang hai ma he. Eh, tiko Jangja, la-an ta college alongle thulang tiko. Akaprek alam chinidunde, sita la college along phesari kihuji pu alam along lok ke Doctor Harvey ma'am si karek lo ko anta jebu. Ahok amat ta laso ma'am aphan adhok arleng kethe atum kether kehap ajoine. Asakuri pen kachori jan pa pute ko laso ma'am ke. Resign ji te masi ther hap arele bang ta chemathak duk bonte. Ladak pensi chini-etlo ko jebu, Karbi Anglong ke aphrang dam alang ma damdelo ma ke. Koson? Bai ko jebu, methang adet methang arat atum aphan aphrang cheponji pulote lo kacharli ke kenangsot mati ko. Sita Karbi Anglong lapu kalidet ke jo. Ladak Karbi Anglong ke lo kacharli along ajur kepidunji kali. Ha, lo kethan abang aphansi ako kether kehap ke kepulo. Eh, tiko Jangja, la college school kemesen nangji ke langdunde si. Non ke ha college kachokim alongle si thidun thula. Eh, tiko alongle thidun jok pisa education aphan kemesen aphan masi klem nangpo mati ko. Laso alongle along auditorium kemoi, library kemoi. Sita kali, non ke ok apang reng athai si semarji. La-an ta college campus arlo si kimdunji. Ladak pele langdam pote Rukasen College student atum ke kosonsi lang-ok abepari kemanji ma lasi kacharli nangnak lo ko. Faltu lo, ne ke Harvi ma'am aphansi support dun ko ladak ke. Ne ta lo ko jangja, ne ta Harvi ma'am aphansi support. Sita laso ma'am si non ke resign po pu alam arjulong lok lo jo. Lahai inut banghini arleng the atum ke ther ke hap ajoine lok lo la. Kopisi lahai atum la-an si dom chepathere ning me he. Oi, jangja, ne ye do re ri ho. Mo ke nangphan ta phone nang call ham la nang chek der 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 nak ke arleng the atum. Ne hani pilo ma ko nang theri ne ke ne sakori le do ta li de le. Mo ke ko nangphan ta arleng the atum phone nang pa-call ham ra YouTube video nang pabonai longle der ko. O te ko jubuhu. Ne ke ne sakori ta ave ko jubuhu, la YouTube channel helo ne an van lo. Mo ke ne YouTube channel nang delete pi pete ne an van ke kang bolo ko jubuhu. De sar atum ho, sorry, nang dia de no.